Oke Mas Bro, Assalamualaikum Mas Bro. Ketemu lagi ya Mas Bro, mancing betok hari ini Mas Bro, dengan umpan cacing. Dan kita hari ini ada kawannya Mas Bro, kawannya Pak Mail. Pak Mail itu pemancing ulung. Tonton terus ya Mas Bro ya, jangan lupa subscribe, like, dan komennya Mas Bro, dan dibantu share-nya lah Mas Bro ya. Lanjut spotnya Mas Bro. Hari ini kita ditemani dengan Bapak Mail ya Mas Bro ya. Itu yang sudah bawa ikan itu Mas Bro. Itu orang jauh Mas Bro, orang Lubuk Linggau itu. Pemancing ulung dari sini Mas Bro ya. Yuk tonton terus ya Mas Bro ya. Ini dengan umpan kroto Mas Bro. Dengan umpan kroto bersama yang satunya cacing Mas Bro ya. Yuk tonton terus ya Mas Bro, keseruannya ya Mas Bro ya. Yuk kita mulai masukkan Mas Bro ya, dengan umpan kroto dan cacing Mas Bro ya. Yuk bismillahirrahmanirrahim, plung. Yang satunya Mas Bro ya, kita masukkan. Waduh, masuk beres kedap ya Allah Mas Bro. Tiba tenggelam nggak kelihatan Mas Bro. Belum masukkan yang satunya. Ya Allah Mas Bro. Waduh, waduh. Tiba tenggelam nggak kelihatan Mas Bro. Tuh. Kita ulang lagi Mas Bro, masukkan lagi Mas Bro. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi nggak kelihatan Mas Bro ya. Ya Allah. Kita langsung masukkan yang satunya Mas Bro ya. Langsung ditarik Mas Bro. Terus. Ayo terus, bawa masuk. Bawa masuk. Iya, terus bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Beresel ketep. Masya Allah. Betok Mas Bro. Masuklah, alhamdulillah Mas Bro ya. Dapat perdana Mas Bro ya. Yuk kita masukkan lagi yuk. Yang satunya kayaknya dimakan tuh Mas Bro. Tuh, bismillahirrahmanirrahim, plung. Tuh, terus. Beresel ketep. Masya Allah Mas Bro. Ayo Mas Bro. Gayap Mas Bro, tapi nggak kena. Ya Allah. Gimana ini Mas Bro? Tetap semangat Mas Bro ya. Uji kesabaran Mas Bro, ini puasa Mas Bro. Tuh, dimakan lagi tuh satunya. Yuk kita masukkan yuk. Ayo. Biar. Tarik Mas Bro, tarik yuk terus. Bawa yuk. Iya, terus. Iya, bersel ketep. Masuk ya Allah. Tumben ini Mas Bro. Masuklah Mas Bro ya. Alhamdulillah. Aduh. Alhamdulillah Mas Bro ya. Perdana 2 ekor Mas Bro. Yuk kita masukkan lagi yuk. Bismillahirrahmanirrahim, plung. Perdana 2 ekor Mas Bro. Bawa terus. Beresel ketep. Masa Allah. Ayo satunya yuk. Beresel ketep. Masuk. Ya Allah. Beres Mas Bro. Beresel ketep Mas Bro ya. Beresel ketep Mas Bro ya. Kita masukkan lagi Mas Bro. Bismillahirrahmanirrahim, plung. Ya Allah. Terus, bawa terus yuk. Beresel ketep. Iya. Kita pakai pancing satu aja ya Mas Bro ya.
kewalahan kayaknya mas bro, nggak sanggup pakai pancing 2. Kita geserkan dulu mas bro ya, nggak sanggup pakai pancing 2 mas bro. Ya, yuk makan lagi yuk. Cuman 1 pancing ini yuk. Bingung saya tadi ya yuk. Bawa ayo. Terus jalan yuk. Terus yuk, masuk yuk. Masuk lumpur sana lo, ayo. Terus ayo, terus ayo. Dangdutan yuk. Terus kok berhenti ayo, terus yuk. Nggak mau bawa jalan ya. Beres ketok. Masuk ya Allah mas bro. Masuk mas bro ya. Beres ketok mas bro. Alhamdulillah. Alhamdulillah mas bro ya. Kita masukkan lagi yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Plung. Plung. Uhuy. Langsung ditarik kayaknya mas bro. Kayaknya ditarik mas bro. Tuh ya kan. Yuk terus. Yuk terus bak masuk yuk. Yuk 1 2 3. Berasal ketok. Masuk ya Allah mas bro. Tuh masuk mas bro ya. Uhuy. Pokoknya seru mas bro. Tambah besar mas bro ya. Babon kayaknya ini mas bro. Yuk kita masukkan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Plung. Dan pakem ini mas bro. Seru pokoknya. Makan lagi yuk. Banyak suara lato-latonya bro. Itu tik. Lato-lato ini mas bro. Banyak yang main lato-lato. Tuh ayo terus. Pangan. Tuh. Yuk. Gacor ini aja terus. Tuh. Banyak kan mas bro lato-latonya. Dimakan kan? Ayo terus bawa terus yuk. Yuk terus. Bersel ketep. Masuk ya Allah. Alhamdulillah. Uhuy. Bereslah ketep mas bro. Hai. Jadilah nggak apa-apa mas bro ya lato-lato ya. Kita masukkan lagi mas bro ya. Diiringi dengan suara lato-lato mas bro. Tik katanya mas bro. Yuk 1 2 3. Bismillahirrahmanirrahim. Plung. Ya. Tetangga punya sibuk itu. Yang nyangkut lah yang apa. Ayo terus. Yuk terus bawa lagi. Pokoknya turun langsung masuk mas bro. Turun langsung tarik ya. Yuk. Biarlah lato-lato itu untuk hiburan musik, suara musik ya mas bro ya. Loh ayo ndi mau. Kok malah lali. Duh, gimana toh? Kak, makan mas bro, terus beresel ketep. Masuk ya Allah. Alhamdulillah. Uhuy. Alhamdulillah mas bro ya. Ini mas bro ya. Beresel ketep mas bro. Masuk. Alhamdulillah mas bro ya. Dapat babon itu tadi mas bro. Kita masukkan lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Plung. Ya Allah ya Tuhanku, tetanggaku. Pokoknya tetangga saya itu ngangkat terus mas bro. Cuman enggak tahu. Ya Allah ya Allah Tuhanku, lepas lagi mas bro katanya. Karena ini bisingnya ini mas bro, lingkungan kita ini banyak lato-latonya mas bro.
Terus tarik, yuk tarik terus. Langsung bak masuk, yuk terus. Bres ketep masuk ya Allah. Alhamdulillah. Ya Allah, beres ketep Mas Bro. Huhui. Oke Mas Bro ya, cukup sekian Mas Bro ya. Di lain hari kita bertemu lagi Mas Bro ya. Nah ini beres ketep Mas Bro. Oke Mas Bro, cukup sekian ya Mas Bro ya. Udah maghrib Mas Bro. Lain waktu kita bertemu lagi ya Mas Bro ya, di episode yang selanjutnya. Tonton terus, jangan lupa bantu ya Mas Bro, share-share-nya Mas Bro ya. Terima kasih.